Tongkha hwnkhe mokol rok sakrubui tongkhe relax feel khaina. उठा ले रे बाबा, मुझे अमीर को नहीं रे, ये दो गरीबों को उठा। Hello everyone, bahai tongbai, haino hai lamsok phio ani YouTube channel o. Kha khai jotono kaham. Omo wngkha bwkhanai curly khaijaknai kaisa technique, heat riyaui, hwnkhe heat rok rwkha hwnkhe to bwkhanai nosto wngya diba, amo heat riyaui bwkhanai curl khainani kaisa technique. Norok jodi sina muchungkha hwnkhe specially bwrwi rok norokno ang phwrwngwi mano. Tei kaisa video norok comments khaidi. Hwnkhe tabuk jadu bai ang change wng thanai. Wo, kaisi lag rahi hu main? Batao jara, comments khai sadi, bahai nangwi tong ang. Hwnkhe tamo khai tong sa ang abo. Hwnkhe ang tini boro thana nai norokno tei srapsa tongwi sanai, but ani tinini ri, mane ani outfit, kaisi lag rahi hu main? ये मुझे बहुत पसंद है ये dress, o color ang mar khe chajago. ये देखो मेरा curly hair, कितना अच्छा curl हुआ। Hwnkhe norok jodi omo hai khe curly hair nangkha hwnkhe ano comments khaidi bwrwi rok, ang norokno omoni technique phwrwngwi rinai, jara jara saimanai rok saimano hinwi sadi. Khe tabuk chwng nokhor sinai, boro thangwi tong ang sawan tai srapsa tongwi. Khe norokno tabuk jadu bai kaisa jaga twlangnai, obo wngkha Satpara Mandai ni kaisa school, Holy Angel School hinwi nai borokni annual day o chwngno invite khaikha, hinkhe chwng thanglaikha oro naidi chwrai bwsa bwsa chwngno welcome khaikha, hinkhe oro panda chengna bagwi ready wngkha. Omo wngkha Agaroni eye massager, omo bai chini mokol rok lengwi tongkha hwnkhe, mokol rok sakrubui tongkhe relax feel khaina muchungkha hwnkhe obo bai massage khai mano. Tai obo 1 year warranty tongo, bwswk kaham ba nailai. Hinkhe omono tam tamo tong o jaga ang norokno khulugwi phunuknai, hinkhe norok nai tongdi. Tai bahai bahai khe obono massage khaina nangnai abo bo ang phunuknai. Bisingo mano omo baino massager, omo baino chwng mokol massage khainai, bomo hai khe abono phunuknai. Loge mano kaisa charging point, tei tongo oro manual card. Omo naidi flexible, omo flexible, omo hai khe bo phai tonmano, hinkhe o ukulokni belt obo hinkhe nini bokhorok bwswk tor chikon hisabwi adjust khai mano. Omo wngkha on off button, oro long press khai hinkhe on wngnai, tei o tolani button wngkha nini bwswk kutung khainai khaiya, low heat tongo, high heat tongo, tei no temperature, mane kunu kutung kwrwi khe phano nwng massage khaijaknai. Abo hinkhe bwswk pressure khe nwng massage khaijaknai, aboni nwng tinta mode tongo oro, soft pressure, strong pressure, tei no pressure tongo, hinkhe omo nwng oro sin sinwi nai change khai mano ta. Hinkhe yang side button obo wngkha volume bari rwjaknai, oro music pungwi tongo nini meditation ni bagwi, ekdom kwchang kwchang music pung tongo, abono nwng volume komwi rwnai bari rwjaknai ta. Tei oro long press khai kha hinkhe teisa off bo wngo. Charging point khe omo oro daui nai, aboni pore ko light kwchak chungkha mani charge wngwi tongo ta. Tai oro phone bai khe bluetooth connect khlainai nini hamjakmani rwchapmung music rok norok khwnai mannai ko oro eye massager hinwi nai bluetooth connect khaidi, aboni pore nini khwnatokjakmani rwchapmung khwnanai nwng massage khaijakdi. Ani bagwi khe omo belai khe nangsukha, tamni hinkhe ang program rok khaikha hinkhe kwbang thujakya rok wngkha hinkhe ani mokol rok mar kheno sao, relax feel khai ang hinkhe obono massage khaikha hinkhe ekdom relax feel khaio, mokol rok ekdom aram nangwi phaio. Hinkhe ang khe normal mode rwjak, ang bagwi aste aste massage wngo ta. Hinkhe naidi ekdom aram nangsukha, muktwi phai thangkha ang ekdom tabuk thuwi se mankha taisa aram. Norok bo o product no nangkha hinkhe ang description box o o product ni link ri rwnai, norok o link o habwi nai o product no order khai mannai. We are happy to welcome our special guest, teacher, parents, and all my dear students. Thank you. Thank you, sir. Yeah, thank you. Thank you very much. Kaisa jinis norokno phunukgano mar kheno mane tamo sanai ekdom. Aswk cute cute. E nai hindi bwswk cute cute nai khe oh my God. Omae wa nani? Oh my God, aswk khe cute cute, oh my, oh, ang aswk khe aram nangjak sukha borokno cute cute nugwi nai, hinkhe ang si chwng bo chwrai phuru omo hai khe school rogo perform khainani mankha hinkhe bwswk aram nangkha. So that I can deliver you a good message for your future. Life o jephuru borok, borok kotor wngwi thangno, they'll remember this day that where they began. Omo hai school rokni invitation rok mankha hinkhe ang mar kheno excited wng thango, tamoni khe omo hai naithok naithok cute cute chwrai rokni performance rok nainani mano and borok bai malai kha hinkhe ang mar kheno bwkha srang bai ang bo tei borok bai baksa chwrai wng thana muchungo. Omo tamo bwtwi wngma kwlai khna hindi. Pink color, yellow color toktwi. Mane chwrai rokno phoronani bwswk kwlai hai da. Borokno omo hai khe chamung kaham no attract khainai tubuna bagwi omo kaisa kaham technique. Belai khe nukha hinkhe no mane chwrai rok chocolate hai hinwi uansukgwi chanani muchung ano. उठा ले रे बाबा, मुझे अमीर को नहीं रे, ये दो गरीबों को उठा ले। ये मेरा डिग्री है। कहाँ तक पढ़े हैं आप? दोपहर तक। What? सुबह मेरा बाप मेरे को स्कूल पे छोड़ के गया और दोपहर को पूरी स्कूल मेरे को घर पे छोड़ के गई, ये सर्टिफिकेट के साथ। O chwrai rok jephuru tornai aphuru khe borok bo salai anw. Omo kaisa kaham memories jotoni, students rokni bagwi kaisa kaham memories wngwi torwknai hinwi uansugo. Tamoni khe student life o no sobse memories kaham kaham chwng mano. Sanja kaham. Ang belai kha tongthokjak tini oro phai manjagwi. Tini ni aswk special day. Ai khasini bumo. Ake bahai no? Photo bui narwk na da? Ang photo mwsalai na. Da phai di. Ya phai di, ya, ya, no phai di, phai di, phai di. Ang oro aswk ang do. Ang bai baksa. Borok le bwswk tongthokha, tongthokya saimaya, ang khe aswk khe tongthokha, aswk khe tongthokha. Mane chwrai rok bai baksa ang se chwrai hai ma tongsio, sak sakno ang se borok bai baksa chwrai wng thangsio. Chwrairokno mwsarwmani yagulo hinkhe o school ni teachers rokno mwsarwkha. Bo hinkhe o school ni principal ta, principal se tei mar funny khe tei mwsanani aswk kwrwng bo se teibo. Khe students rokno bo bono phwrwngo pho. Hinkhe mane students rok bai ekdom free khe tongna kwrwng ta. Amtwi no wngna nango actually students rok bai ekdom free khe tong hinkhe borok bo bwkhani kok rok sathokjago hai diba. Hinkhe aboni yagulo hinkhe students ni parents rokno mwsarwkha. Ani je mansak ang borokno kha tongthorwi mwsarwi kha srangrwi kabunani chaitokha. Tamni hinkhe ang bo belai tongthokjak omo hai jorao sok phaiwi nai. Ang borokno hambai rw sini rwi kulmaya. Aboni bagwi thank you so, so, so much, Holy Angel School ni joto staff no aswk hamjakma yapharma bagwi tei ano invite khaima bagwi tei mui kothok kothok charwma bagwi. Hinkhe tinini vlog aswk no wngsinai, next vlog o malai phinai. Bye bye.